1 кастрычніка дата для камунальнікаў адметная. Гэта апошні дзень, да якога павінны быць атрыманы так званыя пашпарты гатоўнасці на подключение ацяплення. Мы где-то к 20 сентября уже имели все 597 паспортов готовности на теплоисточники и 44 паспорта на потребителей. Это по количеству там ЖЭСов вот в городе Бресте, либо по количеству районных предприятий ЖКХ. На сегодняшний день решение облисполкома и практически преимущественно всех горисполкомов о начале отопительного сезона приняты. На сегодняшний день подключены социальные объекты, либо там по ряду районов, по трем районам сегодня начат этот процесс подключения, но он будет и сегодня и завершен. Найперш цяпло завітала ў аб'екты сацыяльнай сферы: дзіцячыя садкі, школы, бальніцы, дамы састарэлых. На мінулым тыдні пацяплелі батарэі і ў яслях садку нумар 36 Брэста. У кожнай групе на сценах тэрмометры. Тут пільна сочаць за тэмпературным рэжымам. В этом году мы подключились 26 числа, 26 сентября. Котельное хозяйство, как только дало нам воду горяченькую, сразу же пошло тепло. В течение часа дошкольное учреждение у нас приобрело нужный режим. Условия комфортные в дошкольном учреждении, комфортно детям, тепло, уютненько. Как бы никаких нюансов по запуску отопления у нас не было. Да новага ацяпляльнага сезона камунальнікі рыхтуюцца дбайна, і гэта той выпадак, які спраўджваецца прымаўка: «Рыхтуй сані летам». Работа вядзецца па 50 накірунках. Так, у Кобрыне і гарадскім пасёлку Лагішын Пінскага раёна адбылася рэканструкцыя дзвюх кацельных з пераходам на мясцовыя віды паліва. Заменили 24 изношенных котла, сделали капремонт еще 11, 11 единицам теплоэнергетического оборудования, полностью отремонтировали 597 своих котельных, создали необходимые запасы топлива на складах. Яшчэ адзін з накірункаў — замена цеплавых сетак. На падрыхтоўчым этапе было прааналізавана, якія ўчасткі цеплатрасы патрабуюць замены, а пасля ўжо прыступілі да работ. Усяго ў вобласці сёлета было заменена 98 кіламетраў цепласетак, у Брэсце 8,5. По реконструкции мы меняем трубопроводы в пи-исполнении. Преимущество предизолированных труб перед стальными – это то, что уменьшение потерь в окружающую среду, это улучшенная гидроизоляция, что, соответственно, продлевает срок службы самого трубопровода, и нахождение в предизолированных трубах такой системы, как система СОДК. Это система оперативного дистанционного контроля. Падрыхтоўка да ацяпляльнага сезона, як адзначаюць камунальнікі і энергетыкі, праведзена грунтоўная, а значыць, і цяпло ў нашы дамы павінна паступаць бесперабойна. Адбудзецца гэта тады, калі сярэднесутачная тэмпература апусціцца да 8 градусаў. І па прагнозах сіноптыкаў адбудзецца гэта не раней, чым напрыканцы тыдня. Яўгенія Мароз, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».